Kesal juga awak nengok urang barutang ini. Barutang sedih-sedih, pas mambayar kabur. Pas mambayar pada kabur semua. Hilang seperti ditelan bumi. Pas maminjam, dipasangnyo muka sedih. Pas mambayar, manyerondok dia. Deh, angsuran koperasi nu lah sapokan dek nyo mambayar yo. Nah, nu takuik beko kok tibo lo urang di siko ko nyo. Pitih nu ndak ado untuak mambayar kini tu. Baa lah caro nu lai ko yo. Nah, tu paja tu tibo tu ah. Manjoruak lah inun dulu ah. Ini etek inun ini kemana pula lagi ni? Ditutup pula pintunya. Sudah seminggu pun dia tak bayar-bayar. Dia dah apa? Eh, manyuwek lah inun di siko dulu ah. Jan sampai tadanga inun dek nyo dak ah. Di mananya dia ini? Pintunya ditutup, tapi nggak dikunci pun. Dipasak dari dalam. Apa jangan-jangan dia menyerondok dari belakang ya? Tengoklah dulu. Takuik den. Di ma nyo mungkin kayo situ juo ka jauah tu lah. Tek. Oh, Tek. Assalamualaikum. Kama paja tu nyo? Kabur lah inun dulu ah. Kalua inun di pintu gadang tu beko. Hah, katahuan inun beko kan. Hah, malompek lah inun di siko kan. Menyerondok kemana pun kau, ku cari kau. Nah, ada juga nyo dia di sini. Apa cerita, apa cerita? Mana dia menyerondoknya itu? Dia dikaja ini tu. Apa jangan-jangan dia menyerondok di atas rumah ya? Ku cek dulu lah. Masa ketahuan ini? Assalamualaikum. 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 Tak adanya. Mana pula lah etek inun ini ya? Heran aku, pas bayar kabur dia selalu. Ndak lari lah inun ka tapek si Ija dulu kan. Beko ketahuan inun di siko beko. Jikok iyo si Nandi-nandi, tiang malang baranak balang. Ah, itu ada orang. Cubo ku tanya sama dia ya. Lei, Lei. Ah, awak, Bang? Iya, kau. Siapa lagi? Tak ada pun orang lain di sini. Ah. Namo awak dak Silai doh, Bang. Namo awak Buyuang. Bukan ku bilang nama kau Silai. Lai itu artinya sahabat atau teman. Hah? Makanya ku panggil kau Lai. Hah? Bukan ku bilang nama kau Silai pula. Oh, Lai itu artinya sahabat atau saudara. Kecek den kok namo den tukar samo Silai santa tu. Abang mangecek seperti itu. Abang orang Lampung ya, Bang? Bukan, dari Papuanya aku. Dah tahu logat aku macam ini, kau bilang pula aku dari Lampung. Hah? Aku ini dari Medan, kalau udah logatnya kayak gini dari Medan ini. Oh, orang Medan. Tahu kau Medan di mana? Medan itu di Sumatera Utara sana. Di Sumatera Utara itu ada namanya Danau Toba. Ah, aku lahirnya di situ. Ah, di Samosir namanya. Dah paham kau? Ndak, Bang. Mangarati Buyuang doh, Bang. Ah, longor juga nyo kau. Kau mau ke mana ini? Kita mau ke ladang, Bang, ke tempat amak Buyuang. Ada kau lihat etek yang punya rumah ini? Etek Inun. Ndak ada nampak dek Buyuang doh, Bang. Buyuang baru tiba ni, Bang, ah. Nanti kalau kau nampak sama dia, ha, kau bilang ya, ada orang koperasi menunggu dia di rumah. Nyo dek apa Tek Inun tu, Bang, dek Abang tunggu-tunggu dia? Itu angsurannya tak dibayar-bayarnya, makanya kutungguin dia di sini. Nanti kalau kau nampak dia, kau bilang aku nunggu di sini ya. Ya, nanti kalau bersua nanti sama Buyuang, ah, Buyuang kecekkan sama dia, Bang. Ya, Buyuang pergi dulu ya, Bang, ya. Iyalah. Macam-macam pun orang di sini kan. Bentuknya sama semua. Hah? Tapi unik-unik modelnya. Ada yang longor, ada yang pekak, ada yang kasar pun. Aneh semuanya. Mau menyerondok ke mana pun Tek Inun itu akan kutungguin di sini. Sampai malam, sampai malam pun akan kutungguin di sini. Hah? Balik pun aku ke kantor sekarang, kena repetnya aku sama bos aku karena tidak bawa tagihan. Ancak pulo baso abang tadi tu kan? Hah? Pakai bah-bah baso. Bah, macam mana pula kau ini? Minum tu air bah.